Wow. Oh, wow. Very nice. Second night in Chuuk New Year. Another set. Oh, wow. This is Chuuk. Happy New Year! Papaya. Shout out. Wow, second night of 2025.